apa dulu yang tulisan satu? Sol do sol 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 do mi fa do mi fa fa sol re mi fa mi do si la do la sol do biasa na lagu se
Satu. Cek, cek, cek. Shalom, horas mahadita saluna. Shalom, horas. Dihamu amanami inanami suang-suangoninang remaja na kosobulung. Hami sian parhalado resort pasaton
Selamat datang dan selamat mengikuti ibadah di minggu kuo simo demogeniti ima di pertukaran mimbar saresok ni huriata. Alania manginang sonang na dihamu anak bernami remaja na posobulung. Adorang soita mulai parsaurata rak dua tuhata. Jumoloma caparade rohata martang yang naho maita diinganat tabe. Amin. Tapuji Tuhan marede mangita sian bukede nomor 20 tolu mamuka sian ayat sadasa rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, natu mepalangi dohot tanoon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso nai baru tubui, disusun adenggan nasa mangasi, asalam gadda hamu marhite siani molotung nunga didai hamu basarni Tuhani. Puji hamu ma de bata hagu gotai, olokon hamu ma de bata ni si Jakob. Haleluya.
Haleluya, haleluya, Martani yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok molea tu dohami tuho, ala di taluan hodo, dosa dot hamatian merhite hamamatemi, alai di sodangi hodo tanuman nami, asa merpakirimun na mangulu hami ala ni hahehemi, dang pola be mabir hami mida hamatian, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian hahulumon tuhati urun, sian hamatian tuhan uluan, atong pergugoi mahami mamuji dot mangului ho hari-hari, pasang apoko di bagasan hapor siang na mangulu, pai masahat hami tulabungmu. Amin. Marede hita sen bukede nomor paras tolu ayat sada dot tolu. Ima sian patik palimahon satu patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangapom mudonatorasmu asa mertua ho jala lileng mangulu di tanong nanilian Jehovah de batam diho. Patik paonopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko ol mangalakko. Patik pawaluhon unak ko manakko. Patik pasiahon unak ko ol makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dan jadi hal yang ngani roham bagas ni dongammu, dan jadi hal yang ngani roham dong saripen di dongammu, manang naposona bawah, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu, atong rak mangidugu kumahita duadupan di debata, obar tu patik nai. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na obar tu patik ni. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sian kor punguan nama.
Puji Tuhan, mari ditasen buku de nomor 182 ayat 122. Ale Tuhan debata perguguna suatu dosan, para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halap perdosa na dangulon roti joloni habang sahabat diamni, manopok jalan menganggukkan dosa nami. Masa juk warsai hami humarhite-hite pikiran dot hata pembahanan nami narwai. Idang waholong hami hosian nasa gogunami, nang dongan nami dang dosun diri nami hubai kami. Di bahani tamado rimasanmu jala umamu hami tuhamatian seliding nililing nai. Alai nama porus mahamin noeng tuasin roham nagudanging. Mangido sian nasa rohanami hasisani dosa nami saluhna. Sayurupi mahami paubawan rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak aholongan ni roham. Si pangulu hami dot ala ni guar munda badiai. Ale Tuhan asima roham di hami halak nadangulon. Amin. Baga-baga ni debata taringa tuasani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho au marhitesian akka dosam. Jalan nunga dilo jai ho au marhitesian akka hajatonmu. Ahu tutu au sadiri manalese akka pangalosium alani hadirokku. Jalan dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasanga pemak di debatana digijang. Amin. Puji Tuhan, mari kita sen buka nomor 100 Lucia ayat 622. Saya
buta sadarion tersurat di pangukapon bidu 20 sada mamuka siat ayat 5 sa rodi pitu tajahama marsikat soring dungi didok nahuduli habang saima idama saluhuna do hupai baru jadi didok ma surat temai ai haposa doa kahataon jalan nasi tong Bonana jalau jumna leonoku matuna mauas yang bual ai hamuluani sopola tu horon. teanoni namonangi masaluna jala ahu gabe di batana ibana gabe anakku ido sahatna mertua do na tumangyon hatani di bata jalan nopiopsa amin tabi gema lagu pujian sian punguan kur ina kamis.
puji Tuhan, mari meditation buku di nomor 710 ayat sada do tolu. Songon na hinatidak ko ni dongata sa porseon di sandok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai ima na tinubuhan ni si Maria na gabi-gabian siya di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni selatus na mati terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tuban watoro dong ditanam na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik ke surga lahundul tu siam debata Jehova amanai bergugo na suatu dosani di sima ibana pemulak sogo tu tanoh manguhumi halak na mangulu dohot na mati au porsea di tordi perbadia jala adong sada huria nabadia huria ataupun isten akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai naman doh mulak mangulu sugut daging halan nong mate dohot dihanguluan nasora sudah amin. Tapi gema dikting namasa donan yang sipamasaon ni huriata Salom. Titing haga Pepe Sentosa, Reso Sentosa Samarinda, di minggu kuasi kemudian neneti, minggu 16 April 2020, topik marparangi hobar tuhatani debata. Na perjolo di hari Selasa tanggal 10 April 2020 dipatu pada pertanyaan sektor di sektor tolu di bagas ni keluarga pes tumorang inang boru sihite di sektor pitu di bagas keluarga G Sinaga inang boru seragi di sektor walu di bagas keluarga M Sibarane inang boru segian doho dari Rabu tanggal 10 April 2020 pertanyaan di sektor sada di bagas ni keluarga MP Sinaga inang boru pusunggu
Di sektor 2 dibagi keluarga Nyonya Sagala Boru Sinaga, doho di sektor 4 dibagi keluarga M. Simorakir Inang Baru Manalu, alamat Boima Taida di Titing Niuriata naung diser di setiap sektor. Paduahon hobar tu data na masuk di Huriata, torop ni ruas na marurang tahun dibagas semingguan, godang na 52 halak. Hatan di debata imana tersurat di Filipi 4 ayat 10 tolu. Saluhut na do tarpatu paau marhite ibana na manggugihon ahun. Tusude ruas ni Huriata na berulang tahun hupasat hamima selamat ulang tahun panjang umur debataman nama dongani hut nama masu-masu. Patuluhon anak lahir. Di hari Senin tanggal 10 April 2020 di bahasa-bahasa Tuhatta sada dada bawa di keluarga isu morang inang boru a boru banuarea hipasdo dada naki suak songonin nang natoras nape marenganan di Perpuspita Blok AM Bukit Pinang masuk sektor Tulu. Dari Jumat tanggal 10 April 2020 di bahasa-bahasa Tuhatta dosa dada boru di keluarga Asi hite inang boru pardede hipasdo dada naki suak songonin nang natoras na maringanan Jalan Turi Merah 2 nomor 54D Perum Navigasi Bengkuring masuk sektor Onom. Papatot Jebat Barun. Memuka sadarion gabe ruas Nuriat tama keluarga Riko Suandi Nababan Inang Agenisia Giovanni Borus Tumeang Rosian Huria GPKP Lumban Tonga Resort Mabar Distrik 5 Hubang maringanan di Perum Bukit Pinang Blok LL nomor 10 masuk sektor Tolu molo hadir do ruas nabaruon boy majongjong di tempatna mulate ma amanginang tuata ma masu-masu hamu di Huriaton butima hudul mahamu tukar mimbar resort hobar tu program kerja HKBP Resort Sentosa Samarinda sadario di patu-patu tukar mimbar pangulan nagok tiki doh liturgis perhalu resort nama kubasi permenggota sadario ima inang pendeta Duma Samosir STH dot amang situa Ersina Bela sian HKBP Tenggarong hobar tu kami mimbar tapatupa do papungu pelian amplop khusus lahau tu operasional resort. Panopon penambahan aset Huria telah bertambah aset Huria 4 unit kipas angin embun dan akan disewakan sebesar 200.000 per unit. Bagi yang berminat dapat menghubungi perhalo pada tahun. Papituhon ibadah padang sekolah minggu. Dalam rangka perayaan pasca sekolah minggu, maka anak sekolah minggu akan mengadakan ibadah padang pada hari Jumat tanggal 21 April bertempat di Pantai Lamaru, Balikpapan. Biaya pendaftaran sebesar 50.000 per orang. Sudah termasuk transportasi, tiket masuk, dan makan. Bagi yang berminat dapat mendaftarkan diri melalui link pendaftaran. Pendaftaran ditutup pada hari Rabu tanggal 19 April 2020. Untuk informasi lebih lanjut dapat menghubungi guru-guru sekolah minggu. Amanginang tambahan terkait dohot pasca sekolah minggu di Pantai Lemaru molotung adong hitana tua-tua nama dohoti pasca padang di sekolah mingguon boy mahita mengalului transport masing-masing artina dan boy dohot turung bongan bisnis sekolah minggu imajo songot tambahan melatih. Pauluhon cuti tahunan Koster Gereja HKBP Sentosa. Hobar tu hari raya Idul Fitri Koster Gereja Bapak Sufadi cuti tahunan memuka siat tanggal 10 April 1-2 Mei 2020. Pasiaun camping ama HKBP Distrik 20 Borneo. Dari Jumat sampai Sabtu tanggal 21 sampai 20 April pukul 10 WITA di Patupa kegiatan camping persekutuan ama HKBP Distrik 20 Borneo. Agenda kegiatan PHD kerja bakti penanaman pohon
hiburan dan lain-lain maringanan di Distrik Center HKBP 20 Borneo kilometer 29 Balikpapan. Pasapuluhon proposal tahunan profesionalisme dalam penata layanan HKBP Sentosa. Hobartu proposal tahun profesional dalam penelitian HKBP Sentosa pinangidohon ma tugan ruas asa tapasa ma proposisian ias nirohata. Laporan keuangan saldo kasuria per 11 April 300 juta 354 juta 800.447. Saldo kas pembangunan 11 April 10 juta 250 sia 412. Saldo kas kagatori per 11 April 10 juta 270.000. Jumlah saldo kas keseluruhan 400 juta 466 juta 730.850 sia. Ima keuangan ni Huriata per 11 April 2020. Jadwal latihan jadwal organis do pro kantor do titing parhepengan boy taida di lembar titing naung diser di Hitaganup di pasu-pasu tuhat tama Huriana. Songoni majo titing namasa do si pamasao di minggu tua sadarion atong martangyang mahita. Ali Tuhan maulate ma hupasahat rohanami jumulu tujulum Tuhan disiasi dot holong ni roham na mga leon hanguluan dope dihami satu tikyon terlumupi Tuhan dipataruh hodo hami tubagas coromon ima marsaur hami marhiti-hiti permingguan nami di tikyot Tuhan jalanunga hupuji hupasang pahami ho di bagasan edenami ali Tuhan Yesus Kristus na mangido dalam martang yang do pahami tu aru pamuna badai Tuhan di minggu-minggu nang salpu Tuhan nunga dilako di hami hai pason jala diraduti hodo pehami dakaulon nami alani mangido pehami Tuhan tu minggu-minggu naro Tuhan homa totong na mangara motihami todim to di perbadi ma Tuhan na mangguguyok kami diaka ulon nami siganu pare Tuhan asa buhay ulo kami ulon nami di bagasa las rohan asako Tuhan aliton Yesus Kristus upasat kami ma sude aka program ni huriamon tujulo Tuhan pertanyaan sektor dohot songoni Tuhan ima ibadah sekolah minggu nanang dipatupa titik-titik naro Tuhan homa totong Tuhan nama dongani aka guru-guru sekolah minggu songoni Tuhan anak-anak sekolah minggu nama dohoti Tuhan asa gia rencana sida Tuhan boi madala di bagasa lasi roha alni Tuhan pasu-pasu ma Tuhan rencana ni guru-guru sekolah minggu nalai kebaktian padang di Pantai Lamaru Balikpapan sosoni Tuhan di pertengahan sektor P di ganup sektor pasu-pasu Tuhan diaka ruas nama jabui Tuhan anggia Tuhan badalat Tuhan pertengahan sektor di bagasa damai doho las ni roha molate mari ho Tuhan nunga di basa-basa ko sadadana bawa di keluarga istu morang inang boru banuarea soksongoni dadana boru di keluarga asihite inang boru pardede ali Tuhan mulate godang upasat rohanami tu ho Tuhan alani mangido maleng kami tu adu pamuda badai Tuhan homa totong nama masu dadana kon anggiat hipas jala ibur magodang suaksongoni na toras na Tuhan lo dogo gogo do bisuk do hasehat Tuhan dama munu-munu aki anakon na pinasa mo tu na sila Tuhan
Ale Tuhan Yesus Kristus, soni Tuhan, dia ruas nami, nama ulang tahun ditikyon, adong do 52 halak. Ale Tuhan, hodo mangaliang gajang ni umur. Ale Tuhan, pasu-pasu masa luhut, akar ruas mo nama ulang tahun di minggu Tuhan, leon hasehaton, lo dohot akahay pasot Tuhan, suaksoni Tuhan akar rezeki Tuhan, asa martabat balas rohana sida, tu tiki-tiki naro Tuhan. Mula temari Tuhan, ima nang ro gabe jimat baru keluarga Riko suadi na beban songoni inang Agnesia Giovanni Borus Tumeyang na rosian huria GPKP lumba tonga-tonga aleton Yesus Kristus bame keluarga Tuhan gabe ruas na burju diadopamu na bade Tuhan burju mar huria dala burju mar saur di huria namion. Mulai temadi Tuhan, apalagi tikyot Tuhan, ima pertukaran mimbar saresot sentosa sambar Tuhan. Alani Tuhan, pasu-pasu ma uluan nami padita resot, suak songoni akka padita na goktiki Tuhan, suak songoni Tuhan akka perhalado Tuhan, homa nama masu-masu, leon sadade roha, sada pikiran, satahi sauluan, dinamangula kaulan di huria nasa resot Tuhan. Mula tema tuado pamauna bari Tuhan. Alito Yesus Kristus, songoni Tuhan, ima tahunon, ima tahun profesionalisme dalam penatalayanan HKBP Tuhan, terlebih ma di HKBP Sentosa Tuhan. Ali Tuhan nunga dibentuk panitia, dia rencana tahun profesionalisme Tuhan. Ane Tuhan homa tutong nama masu-masu panitia jada lehon hasadaun do gogo nasako Tuhan asang giat apa yang direncanahon kegiatan tahun profesionalisme di tahun Tuhan homa tutong nama masu-masu terlumubi Tuhan dia keruasmu ima Tuhan asa dilona sida rohana sida laho mendukung tahun profesionalisme beton asa mardalan di bagasa las rohana sakwe Tuhan. Mula tema di ho Tuhan, disalut na Tuhan, aliton Yesus Kristus, menutup piadong ruasmu na marsahit di tikyon, dang buhay marsaruh kami di bagas joromon mamuji do pasang po Tuhan. Ali Tuhan, tatap ma ruasmu na marsahit Tuhan, jama mapumatang na, asang giat Tuhan, malum sahit na Tuhan, jala ditiki-tiki naro Tuhan, buhay kami marminggu di bagas nas rohana sako Tuhan. Songoni Tuhan, ruasmu na di bagas pardalanan dope Tuhan, homa totong nama masu-masu pernah sida, dalam sida juluani pernah sida Tuhan, saat tujuan di bagas las rohana sako Tuhan. Songoni Tuhan di anak kon nami na marsikola na daw siya kami. Songoni anak kon nami na barkarejo na daw siya kami Tuhan. Homa totong na mamasu-masu jalaritikina Tuhan. Boy tambak na sida di bagasal las ni roha na sakoy. Songoni Tuhan ni anak kon nami na karejo Tuhan. Homa totong na masu-masu. Terlumubi ma Tuhan ni anak kon nami, buru nami, nong tikina marhasohotat Tuhan. Patubu tunasida Tuhan sirokap nitodina hobar tulomo ni roham. Alito Yesus Kristus nang hami sa luhu na dong nang di gedung gereja na hadir pada satu Tuhan. Gudang do Tuhan na wadupi hami. Gudang do akka parukilon wadupi hami Tuhan. Baik parukilon akka pribadi suaksongoni sosial ekonomi Tuhan. Alito Yesus Kristus satu tanganmu ma akka ulaw nami, satu tanganmu ma akka pergumulan nami Tuhan. Asang giati akka pergumulan nami buhay wadopi hami di bagasan asidot holon roham jala dang lam tabba martaba-tabba hami marka porsya Tuhan. Alito Yesus Kristus songoni Tuhan diakan atoras nami na daw siya kami dope tuhorope pastor nami
Mula tema diho Tuhan, tumat segurang dotong panggiduan nami Tuhan pemerintah Tuhan. Ada nepos dorohan nami. Nang tatapodo kami san habang sa baruni. Ahanani hirim rohan nami Tuhan. Leonom mo do Tuhan. Leonom mo'y hobar di tikina Tuhan. Mula tema diho Tuhan, tumat segurang do Tuhan haurangan nami. Aka dosa nami, marado pedongan nami jolma, terlubu merepekon. Urasi mai Tuhan, asa tamahami jongjong di jolom, jala tamahami, majalo asini roha, na naik pasatom mudupe Tuhami, garu marsada-sada. Om matang yang nami, nahusobok kami, hula di bagasan goarnya nakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gema ede puji-pujian sian punguan korsola gracia. Taduti mamarede meta sian buku de nomor 826 mamuka sian ayat sada do turuna ku maeta pasa piliata di bagasan lasni roha. Tuhan marhite hatami Gohia Tuhan marhite hatami Songon udon
Hiau Tuhan marhitehat kami. Go hiau Tuhan marhitehat kami. Songon hudona rumah doa Tuhan Yesus murni. Oh hiau Tuhan marhitehat kami. Damai ni debata nasumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna marhite-hite Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madita saluhutna, selamat hari Minggu. Onma parjulus sahali pertukaran mimbar pelayanan resort di resort tahun 2020 agak berbeda tu tahun-tahun nong salpu anggo pertukaran mimbar resort pelayanan sonarion hira dua kapar hala dua resort situana melayani isongo sonari hami sapaket maro sian HKBP Tenggarong. Jadi hujahauma dihita kamanginang turpuk jamita di bagasan sadarion. Sian bukuni panurirang Hesekiel bidu toluplonom ayat 22 sahat rodi ayat 27. Hesekiel toluplonom ayat 22 sahat rodi ayat 27 hucahahoma dihita. Dibaheni dohonon mumatu pinoparni Israel. Songono dohatani Tuhan Jehovah. Dada Allahamu au mabahen songoni ale pinoparni Israel. Ala ni guarhu nabadiaido nani ramunan muna di tonga-tongan di bangso parbegu aka hasahatan munai. Jala au ma babadihon guarhu natibuli. Naung ni ramunan muna di tonga-tongan ni aka bangso parbegu nani ramunan muna tahe di tonga-tongan nasida. Asa tung ditada akabang sopar begu au do Jehovah ninna Tuhan Jehovah. Ia dung hupar badiai diriku di bagasak kamu dia dopan muna. Jala au mabuat hamu sian akabang sopar begu. Jala paluhutok kudo hamu sian saluhut akaluat. Jala buanok kudo hamu mulak tu tano munai. Dungi urasonok kumatu hamu aek akanatio. Asatung ias hamu urasokku do hamu tahe sian saluhut haramunan munai dohot sian saluhut gana-ganaan munai. Jala dehonokku tu hamu roha nai baru dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatokku do roha batu sian daging muna. Jala lehonokku tu hamu roha sibuk. Jala lehonokku ma todikku tu bagasan ati-ati muna jala au mabahesa asa marparange hamu di bagasan akapatikku aka uhupupe radotan jala patu pau munado ido sahatna. Hamu akadongan nahina holongan marhite-hite Tuhata Yesus Kristus dung salpu minggu Paskah minggu parningotan di haheheon di Tuhata Yesus Kristus naung makamonako kita sian dosa jala na makamonako kita talusibolisi dungi masuk kita tu sadarion minggu kuasi modogeniti namar lapatan songon poso-poso naik baru tubuh. Kesinambungan naon hira-hira buedo dapot munasialana au baru marsiajar do taringot tuson rupanya dung di palua Yesus hita monang kita talusi bolisi gabes
songon poso-poso nai baru tubuh mahitaon. Bayi yang baru lahir na uasan di susu natama. Lahir baru di pai baru. Jadi dihita halak Kristen naung di palua, naung ditobus Yesus ya dosa, naung ditobus Yesus ya simbolis adalah poso-poso nai baru tubuh. Mangulu nai baru. Mungkin dalam bahasa Indonesia kita sering mabegete hidup baru. Di pai baru lapatanna, dede hita na pai baru hon. Debatado na pai baru hon. Jadi dang usahata, dang perjuangata na pai baru hon. Alai tuhatai. Ala naung di pamonak kita rupani, sian hadusauni gabi laos na pamonak nang monangi hita imadalan ni debata pai baru hok kita. Alai punya tujuan. Dung di pamonang di pai baru dung songo poso-poso na baru tubui. Tujuannya adalah asa marparangi hita hobar tu hatana. Hamo kadongan ama nami na hinaholongan nunga hujahanak inturpuk jami tatu hita. Lau masuk kita tu topik mingguit, asa bui tapa mewujudkan hai baru ni nguluta dapat dosia turpukon sian songon dia do. Molo tapa rohaho turpuk tahun di dokodo dimulai masian pangurason ni debata tu bangsa Israel. Odo naboy dohonon songon proses pembersihan pangurason. Pabadiah on sian nasa hadosaon. Molo naing dipai baru jala diuras naing maolo hita toruk rohata dia dupani debata. Songo dia do pangurasion ni debatai tu hita. Sianata jahanakin aek akanatio do dipake debata manguras bangsoi. Payason bangsoi sian haramunon do sian gana-ganaan na dipatupa bangsoi, na disoba bangsoi, na melukakan hati ni debata, rohani debata. Jalatung dihagigiho debata do pangalaho hanguluan ni bangsoi. Jadi nasida bangsoi nunga mangulahon aka nasodenggan. Disoba nasida gana-ganaan. Dang debata pulin di soba nasida. Sehingga lani ima ikut uraso ni debata nasida. Ala nungatung macai kotor. Molotai ngot hata manguras. Gabe ningot aka oputa na julu-julu tubuh. Na masih menganut haporseon animisme. Adong do dianut nasida ima patupahon pangurason. Hita dakya au pedakya huboto dakya husaksihon alai songonima tradisi sebelum atau katakanlah akan menganut animisme di oputana jolo. Molo neng patupahon pangurason dak oputa si jolo-jolo tubui. Ternyata dang jolmai sadiri dak kola jolmai na diuras. Misalnya proses pamis pisoni aledo do aka peralatan na dipake aka oputa si jolo-jolo tubui benda-benda yang dipakai dalam parsobao nasida ujui itu pun harus diuras. Ritual si songoni bertujuan asana satangyang dot pangiduan dia lusi nasi nobana Roma nama nobai diuras nasida tujuannya adalah supaya na sinoba nasidai mangului pangiduan nasida. Boy dohono na tersongonido halak Israel atau bangsa Israel uji. Adong doritus di bangsa Israel di nalo pasahaton pilihan situ tungun misalnya. Adorang so di pasahat
pilihan situ tungon itu malim ala mulona jolo tong bangsa Israeli sana au pasaton ruas lo pasaton pilihan situ tungon entah domba, entah kambing, entah burung dara songoni malim do na pasahaton jadi di pasat ruas sima tu malim tarsongoni jadi ruas dot malimipe diuras ma nang peliani do na dipakai nasida songon dia peralatan situ tunguni asaba dia pasaton peliani jong dia depan Tuhan nang malimi pesat diri jadi molo diuras nasida namar lapatan doi memulihkan kembali pai baruhon nasida dia depan ide bata jelamat jalo manasida di alus pangiduan nasida. Artinya mereka menerima berkat lah dari Tuhan. Jadi pangurason si songonido na langsung nuaing di turpukon tajaha. Pangurason si songonido na langsung patupaun ni debata tu bangsa Israeli marhite panurirang Yehezkiel. Uji nasida di habuangan Babel. Status sebagai orang buangan. Terbuang, taruhum. Dium debata nasida alarnya ala mangulahon akan naso di halomon debatan nang penong di palubahon aka panurirang tu bangsa Israeli sotung rori mas ni debata sotung ro uhum ni debata marhamu baon ni rohamamu alayla takang ni bangsa Israeli nang pedi paboto nunga di lubaon aka panurirang tu nasida tong do didak dati mangulaon akasi akahado sauni disobba datong akan naso di halomon debata dang polin stongon bangso ni debata dak kola debata satu-satu na disobba nasida akhirna ikontar buang manasida tu Babel. Jadi dang bui bangso sadiri na payason nasida sia dosa alani holan debata do na mampu mangulahoni. Di buku ni Yehezkielon idok diuras debata. Dan mampu nasida payaso diri sendiri. Sian hadu saun nasidai, sian haramunon nasidai na bagi gihon rohani debata. Jadi ikut debata sendiri. Nah sogot hubain songo contoh na hita kaina misal na lo payason akan narotak. Apakah piring, apakah perlengkapan masak makanan, apakah baju. Bu itu baju sadiri dohot piring sadiri atau perlengkapan payah sodirina. Piring tidak bisa mencuci dirinya. Kalaupun di luar negeri adong alat mencuci piring atau katakanlah song nuai kita mesin cuci. Alai kudo dona puna sai orang lain atau di luar nih bendai payah soni. Soni do bangsa Israel ngaramun ngakotor ngarotak. Ini magigi debata marni dan nasida sasitong na alai Allah dihaholongi. Holong rohani debata. Jadi debata sendiri do mulo didok di Yehezkielon manguras nasida. Pai baruhon nasida. Amo kadongan mulo jujur kita neng majujur kita te. Tahatai tepat orang nueng tuaringut tu bangso Israelon dengi. Tahe takang ni bangso onian. Mardosa dompet datar buang. Tapi sasitong na 11-12 ya. Enggak jauh-jauh beda lah. Beda-beda tipisnya kita songon bangso Israeli. Nah takang do hita. Cocok do hita mangulau na soha dialomon debata. Nah tapi hita dang songon bangso Israeli adong gana-ganan laos marsobah hita tu si dangnian. Alai hatakangon hadu sautai na mangarsahi rohani debata. Nggak masuk kita tuh kategori na mangulau na sodi halomon debata. Dalam on kita juga adalah orang yang tidak kudus lagi. Dan badia hita. Jadi misal nama di parnguluat tahun, ada mabek kalak na buwe gabe songoni, buwe masuk kategori kepada orang yang perlu dibersihkan. Nakin aka pangalaho na biasa do nahudokoni,
alani ada hal yang lain, alani pengaruhnya gudang niak kasih parukil honot taka manginang. Doh takaya nako kuremaja na posom kina dirison. Gudang niak kasih pergumul honot tai. Olo mempengaruhi hadiriota. Bagas sita terperosok. Kebidang ngolo behita martangyang. Madau hita sianaka parsauran-parsauran. Baik parsauran na di Huria, parsauran ya kapar margao, nakanaulina dingga na salilingi di dohoti. Alan ya ka pergumulan setaonon na mungkin na betul-betul menekan berat tu hadirion na dakula di pardagingon na do tu partodion na. Dau may banasiat Tuhan. Dang robi mar minggu. Orang yang menjauh dari Tuhan itu adalah orang-orang yang juga perlu diuras. Dijamah Tuhan, dipulihkan. Odo hai baruoni. Hai baruon, jal halak naung dipapai baru. Jal on nama roha dotodi ne baru. Halak naung dipai baru, jalo on nama roha dotodi ne baru. Gabe hirana dibongkar pasang ngulu naon. Jita lo payaso sesuatu, tak bilanglah inang amang blender do taka perangkat-perangkat rumah tangga. Ay haru baju pesongoni dang bui pos roha tu mesin cuci dangi. Molos ibaratnya dibongkar sesuatu, kita mau lau payaso di kota preteli doon. Songoni nak kita haramu no taon hirana dibongkar di batahita. Dia do unsur-unsur na iko si payason tersendiri. Dibongkar, ditransformasi, dipasang ulang. Apa tanda gabi berubah? Berubah, misalnya ada au namar dosaon. Dang na gabi berubah, gabi ala au dak tibo, gabi tibo mau. Ala au dang langsing gabi langsing. Ala songono nau gabi ulih ya dak songoni rapatanna. Dipai baru rohat tau do dipai baru. Todita, todidang to diparbadia te. Rohat todita dipai baru. Lehono kuma roha nai baru, todi nai baru. Ido dirok diturpuk tahun. Jadi ditransformasi ngolu tahun. Keseluruhan nih ngulu tahun oleh Tuhan. Roha ima pamusata ni nasa ngulu ni jolma. Poda 4 ayat 20 na pinasahat na sinuraton ni Raja Salomo madok songonon. Sian saluhut si jagau ni gumodang majaga roham. Aisyani do ruar akamual hanguluan. Siana sasi jagau. Alani iko denggat dota jaga rohata. Alani dok songoni siana sasi jagaon gumodang ma. Jaga roham. Jadi harus lebih menjaga. Ala muludang ta jaga gabi tergoda duhita mangulaun akan asodenggan. Memberontak kita mangulahon akana di halomon debata. Molosota jaga dang taleo beroha pikiran tikita lau marminggu marsaur dok Tuhan. Bagaikan yang sangat berharga. Ima rohaunda betul-betul harus dijaga. Adong do benda berharga muna kan? Papiak kono muna wado songoni. Piak songoni ka artanargai. Kamas, ka benda-benda berharga ya inang. Di jabu muna dong bedo ranang aka perhiasan daung ado ya perhiasan rumah ya bukan perhiasan pribadi perhiasan rumah
na berharga. Ido baen na hubereng mulu jabuni halak, ale mulu jabuna bidang adongi. Ada adong lemari khusus untuk menyimpan benda-benda yang bagus. Entah terbuat dari kristal, entah terbuat dari keramik yang mahal. Molo di bek kamu udah pihak songoni Roma halak, Roma dana, Roma nang nese, HP terjatuh pecah. Itu benda dijaga. Ada tempat tersendiri untuk benda-benda yang berharga, tajaga, sangat tajaga. Nilai-nilainya berharga. Jadi rohat tahun, umarga dosia nih. Ala rohado pamusatan di nasa segala sesuatu. Dijolma, dijaga. Gumodang jaga. Gumodang rahotai majaga. Tidak tajaga. Ya. Lebih berharga ini hati daripada yang lain tadi. So naudokon mulo sedang tajagaon. Oh murah iya maita manibil. Mangulah nakana sodinggan. Berontak kepada Tuhan dan lain-lain. Laos odo pesan sian topik minggu tasadarion minggu kuasi modogeniti. Asa olo hita pai baruan ngulu tadung di pai baru betul-betul kita olo ya. Manguloi i. Marhitena terus terjaga rohat dot dita. Kanunga di pai baru hita. Kuasi modogeniti ya. Songon poso-poso di pai baru. Nah itu. Dan mula be poso-poso hita dalam arti hurufiah. Lasiani malanong di pai baru kita jaga hati kita itu betul-betul kita jaga. Rohat dot dita. Na maul doi nang amang majaga rohat tahun. Allah ikon olo hita mangulu hobartu ketetapan iti bata. Ikon olo hita mangulu hobartu hatan iti bata. Maul do mangului hatan iti bata kan? Madok kondo hita murah. Mangului i mangulahon hina maul doi. Kon olo hita mangulahon hobar tu hatani di bata. Dang mangulahon hobar tu lomotta. Lomo-lomotta. Mangulahon akana giot di rohata. Dang songoni. Nang pejot hita mabigi alay laos unang ma ate. Misal na songonon. Lomo-lomokku. Lomo-lomokku di diaw. Pula kerata ko nina. Kita kan sering mendengar seperti itu. Apa misalnya halaki mangalusi songoni mungkin nong tapodah do tapasingot. Dang denggan songoni eda. Dang denggan songoni amang lae nina kamata marupani. Belum kumadah. Itu tidak benar. Kalau itu sudah tidak sejalan tulomoni rohani di bata. Dan setara tu ketetapan di bata. Hatan di bata. Berarti sudah lomo-lomo kita itu tidak benar. Berarti ikut di pai baru dope. Roha dot todi ne baru nani leon di Tuhan itu hita. Sebenarnya itu yang memampukan kita marparangehon hatan di bata. Ale mulo saya marroha batu dope hita pir. Batu kan pir do kan. Ale saya marroha batu hita. Nah saya marparange dope hobar tu hadagi ngota. Tong dope taula kana sodinggan, taula kana jahat, taula kana tercela. Kejolo diuras dope bisa hita dah. Diuras di bata. Asa di pai baru ngulu tahun, di pai baru parangit tahun. Di son mahwason di Tuhan mangula di ngulu ni jolmai. Pai baruhon gaberita dikon manasa parangina so di halomon debata. Hamo kamanginang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Ikon mian do jala marwaso to dini debata di jolmai. Mian marwaso to dini debata di jolma di hita. Artinya tajagahon habadiot tahun. Tajagahon mangulu di bagasan panguluyon tu Tuhan. Ngulut tahun. Panguluyon di hatana. Tapasiding ma ngulut tahun tu aka ulaun-ulaun nasodinggan. Artina hapen na taula bain sangap di kuarni Tuhan.
penetaula. Misalnya sepele, mana pu pehitai itu dijabutai, sederhana saja kan. Tabah ini, bain sangap diguarni Tuhan. Apapun. Jadi peristiwa hama mate dohot haheuni Yesus sama kamanginang atau Paskah, ido mabek kita gabe manusia baru. Hidup baru. Songon poso-poso naik baru tubuh, na uasan di susuna tama. Kuasi modo geniti, na bergantung sepenuhnya tu hatani debata, tu debata sadiri. Nah terus connect, terhubung, ngoluna, non stop setiap hari sepanjang mangolu do peibana, terhubung terus, connect ibana tu debata, ngoluna. Songon poso-poso na bergantung sepenuhnya tu asi, do tu inana. Haus kah dia, lapar kah dia, gelisah kah dia, songon dia pe poso-posoi asa top modom, alasai rewel, berarti dia perlu ketenangan sebelum tidur. Asi sebagai senjata pamungkas di takaina na mengalami ini memang ya ada yang menggantikan asi susu formula dangi tergantikan do asi itu susu formula alai molo kita secara partodion peran firman Tuhan dan Tuhan itu sendiri tidak bisa tergantikan. Targatio kita do hatani debataon marhite Bibel cerita dongeng yang tergantikan. Tergantikan do Tuhan sadiri si peluai tu hal-hal na asing tidak dapat tergantikan. Dus do na udah konakin. Memang songon poso-poso naik baru tubuh na uasan di susuna tamado dah. Nuaingon ala satu dan lain hal seorang ibu tidak bisa, tidak mampu, tidak dapat memberikan ASI. Bisa diganti dengan susu formula, tidak salah. Itu pengganti demi kesehatan bayi. Tapi demi kesehatan todita songon akana porsia dang tergantikan firman Tuhan. Dang tergantikan hatani debata do debata isad diri. Molo tagatiho do peranan ni Tuhan. Dohot peranan ni hatani debata. Marpek peng maha porsia otak. Dang leleng mate matodita. Nang pemangulu do pehita marhosa songojol monwai. Molo tagati do peran firman Tuhan. Do debata isa diri Tuhan isa diri di parngulutam. Jadi ikon mian do tod dini debata di ngulu tahun. Di rohat tahun. Gabe marngulu na baru mahita. Marparangi mahita hobar tu hatani debata. Di sepanjang parngulu tahun. Amin. Tapasada marohat tak martangyang. Ale Tuhan nami jala debata nami. Hu hamole teo kami mahatam naung saur tuhami. Namangi dohot tuhami ale Tuhan asa marparangi hami hobar tuhatami. Namar sigatu kami tuho sepenuhna. Marhiti hatami na huhanguluh kami di parnguluan namyon. Ala naung di palua ho kami. Jala songon poso-poso naik baru tubuh. Hidup baru. Dipai baru ho. Igilom muhami di ngulu namyon marparangi hobar tuhatami. Pargugui mahami Tuhan. Pinargugo ni todim tod di porbadiai. Asabui hangulu honon nami hatami di ngulu nami siganup ari. Pos dorohan nami di ho Tuhan. Saya pasu-pasu honon muhatam na kutangi ho kamyon. Ale Tuhan, tanya kono nami ma hamion Tuhan saluhut nana hadir di ngananon. Ho maliamang nama dongani hami ala di paluaso hami mamasuhi minggune barwon. Dongani hami pargugo ommu leho di hami semangat pahi pasonomu hami mangulak kasiulon nami nama ragami naga bedalan ni ngulu nami dot ragam ni aktivitas nami nasing pe asa say hobar tulomoni roham na huula hami jala saya cidingo memahami Tuhan sianaka parmaraan.
Dau masya kami Tuhan nakaparsahi tondo tahi ni sibulis. Asa sonang so haribu-ribu wa kami madalani minggu na baruon mardonga toko. Pasaton nami masudi ruas ni uriam na di HKBP Sentosaon. Mulai sian namet-met saya ibu-ibu magudang kaya nakon nami naong marsikola. Mulai sian pendidikan nam terendah Tuhan songon tingkat TK 1 ke perguruan tinggi. Saya Tuhan mamasuh-masuhon mangalebih so kapistaran. Homali Tuhan natong mangalehon akan narikot dia kaya nakon nami na mangaluli karejo dapotan mali Tuhan na paimao na kasirokap nito di patongon nali Tuhan na hobar tulong ni roham na sahapor seaon asa marlas ni roha Tuhan akaya nakon nami na kanatoras na tutu jala Tuhan ma na mangaleho dihami saluhut na sikat ni akan naukupatu pahami dia peali Tuhan martabay di ngulu nami sa tabalas ni rohan nami doat pamujion nami diho. Tuhan nami jala di bata nami pertukaran mimbar pelayan di resotope Tuhan na di patupa di samingguan di ari mingguan di ganup huria-huria Tuhan ma nama masu-masuhon anggiat pelayan dot huria na dilayani bui Tuhan patuduhon las ni roha mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Asima roham Tuhan sa di homa daging dotot dinami jaloma Tuhan tangyang namion nahu pasat hami marhiti goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus amin. Mari demahitahut mata papungu pileta. Tujuh
Tapasahat ma peliat tatu debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Si lehon-lehon nadinggan dot nasa ulibasa nama uliutus. Hupasat hami masyana ni lehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu jala ramoti. Asa huparhasia kami pelenon. Pati bulhon harajaon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham, di Banua Tongaon songona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo. Pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaorhon madamina tutodim. Selamat hari Minggu Madita.